Giờ cũng không chịu trả nào cho lúc Nhá, tôi hỏi anh nhá. Bây giờ anh phải trả lời mục đích của anh, anh mua mảnh đất này để làm gì? Anh trả lời được không? Mục đích mảnh đất này đang tranh chấp. Tsis los peb cas, los txiav peb pob kws ua tsi? Tsis los nrog peb cas mas los txiav peb cov pob kws ua tsi? Muab nom nyob muab ob teb ua nom mas. Thế ông cứ làm công an, ông không biết cái gì, ông không hiểu à? Mục đích của ông là cậy quyền phải không? Không, tôi không có quyền gì cả. Không có quyền sao ông lại chặt ngô của chúng tôi? Ông lại không hiểu biết luật gì hả? Đấy. Mảnh đất này đang tranh chấp. Tranh chấp người ta còn chưa, lawv twb kais tsij tau zoo os. Ua li peb cog cov pob kws ni, lawv nom lawv lam muab daim teb ni rau ntxhiab phaj muab rau os. Ua li peb cog cov pob kws ni ob twb hais peb mas. Ua cas hais peb? Tiv plhu twb pem ni yog peb tsov lub ntsej muag zoo mas. Ntshai os, muab lub ntsej muag kaw. Bọn mày thích lấy, bọn tao cho mày lấy. Sao mày không về nói bọn tao? Tis liam no, koj tuaj ni mas los koj txhaj teb los tus teb Qhov peb li no lam muab rau nws na tsis kav ua cas nws yuav tus cov pob kws ni nws twb hais peb vim peb muaj koob muaj khw cog nws mas. Rau txhiab los mas, rau txhiab los mas. Nyiam ni ua cas nws tuaj, ua cas nyiam ni nws tuaj muab peb pob kws ni txiav tas lawm? Ua teb twb tsis kais tsib hu tias twb tsis tau zoo, peb twb tsis tau, peb twb tsis tau, peb tog twb tsis tau zoo los mas. Ua cas nyiam nws tuaj muab peb pob kws ni txiav tas? Peb nyiam ni peb zoj tshaj kom nws them peb pob kws ni xwb na. Tsis li mas nej nom xyoo ni nej pub pob kws rau peb noj, tsis li peb tsis muaj pob kws noj. Mas yog hais nyias yog laus tsis thaij pw txiaj mas laus yeej tsis tau. Nws tsis them peb txiaj peb yeej tsis tseeb nws mus kiag na. Ua cas nws yuav los ntxus peb pob kws nws tsis thoob pom peb? Tos no nws thiaj los muab peb pob kws ntxus tas npaum li. Muaj ob peb tus pem, ob peb tus pem ni mas nws ntiag tuaj, nws ntxus qos thooj qos pem ni los. Nws ntiag ob peb tus ni tuaj ntxus peb pob kws ne. Ntxus tas cov pob kws ntau ni ne. Thoob pom tau tus twg lawm? Thoob pom ob leeg lab vim pab daim tau thoob pom tau twg? Ntshe pab hais ho ntau tsai tsuas lab paub tsis paub. Muab nws teb rau laus ntxhiab phaj tau. Nkawd ob tug tij nkawd koom, nkawd koom nim no teb thav ua cas nyiam ni. Ntsia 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 tab hau. Muaj tus twg los hais li tsis tau. Lawv koob nab lawv thoob pom rau peb los. Lam tsis yuav ua zog koj tias koob nab ntawd mus paub yeej ua tsis tau. Ob twb yog ib tug koob nab mas cov pob cai los nqhia niag daim txiaj los. Ob cov qhia ntxus tiag mas sib sib ntxus mas. Ob nug tas hu ni peb cov phauj nyob tim tej ni ob nug tas, ni peb cov niam tais sawv daws nyob ni saib ob nug saib daim teb ni yog ntxhiab phaj, ob nug saib ntxhiab phaj nws mus nram Vij Loos nws mus tau tsawg xyoo lawm? Daim teb peb tau tsawg xyoo? Ob nug saib. Paub los ntxhiab phaj pab. Ua paub mas. Yog laus tus kwv tij zaum na. Laus yog Yaj Ntsuab thiab. Neb yog kwv tij yog, neb yog kwv tij neb koom kuj thooj tsim peb cov yeej meej, peb ruam. Ua cas heej heej ua cas tsis tham tias laus hais li thiab. Ua teb cas laus tsis los ua, tsis kom los hais, ua cas tsis tus nws koob nab thob quav na los hais. Tom xyeem. Nyiam muaj ntawv tsis muaj tsis kav ua cas peb tso cov pob kws thiab tuaj los hais peb mas. Tsis yog tias tom xyeem muaj ntawv, nug thiab tom xyeem los ua ntau tib teem los rau peb tias daim teb yog li tau. Lawv hu peb tsaug zog los hauv ni hais tias nej peb tso pob kws rau, tso pob kws rau nej, tso teb rau nej tsis tau, peb kam tsis tau, peb tso tsis tau.